are going to start the Thupi Mukbang Challenge. Ready, action, go! What's up, guys? It's your boy, Mr. L Doungel from Manipur. Today I'm going to eat one of my favorite Thupi, Kuki apples and Kuki green king chili, three piece. Tunia hi Thupi kahin neh ding hin, aban video kit teng le nga, chicken, fish, another extra tampi ibol diu ahi. Now, Bro Zero style, let's get started. Chi. Pusal. Bro Zero. Athu hoi mong mong e chi vang hi. Kuki apple kiti chu chi mong mong e. Sap ten hung ne doh pon te thu dan. Koi tapon mo bol hi u, na hapiu pul de. Challenge. Challenge. Che, amu lom ahitai. Out. Out. One out. Thupi. Kuki green king chili akichai in khat. Tua hi ban. Amu. Ajo, kolon capsicum ati ho hi sauna te. Real thupi. English a thupi chu. Real thupi. Bro Zero, asane toh kibang hi be. Khatvei na try temo. Nei ngam am. Chi hi, neh thei nai ti mana, ana mo try hih uvin. Ajeh chu, na i hapi, ahilou ahile, sunglam jong dysentery san pot thei ahi. Ajeh chu, mo neh neh thei lou, ei ki thinglhang local mi ki ai, i du jat jat i neh jong le. Ei ding ai tahsa. Damtheina jong hatna jong ahin. Ajeh chu chi hi, thei mai mai hi poi. Thinglhang a bou kimu, thupi kiti chu. Sappao a thupi chu. Yeah. Okay. Well, bye bye. Sopi u le nao, hiche mukbang kibol hi lungset tah subscribe neina bolpeh diu, chule like, share neina bolpeh diuvin kahung tem e. Chule next a jong video sanga hoi jojo le, tui jojo, al jojo, kha jojo, thu jojo jong ahin bol kit diu ahi e. Bye. You got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yum.